He huarahi rerekē e takahia ana e Wī Kātana Pōpata ināianei. E hanga ana ia i tētahi papakāinga, ko tōna tūāpapa ko ngā tikanga me te reo Māori. He wāhi e kōrero Māori ai wāna tamariki, e mōhio ai rātou ki ki tō rātou whakapapa, tikanga hoki. Wī Kātana Pōpata ahau, ā, ka mutu he he hononga ki Ngāti Whātua ki Ōrākei, ā, ki te Nehenehenui hoki, ā. Āe, ko au tēnei, tētahi o ngā, ngā uri o te kāinga e kawe ana i ētahi kaupapa reo o roto mai o Te Huka o Te Ika. Nā māua ko taku hoa tētahi whenua i hokona ki te kāinga, ka mutu ko tō māua mahi he hakarauora reo, ko tō māua mahi hakatū tō mātou ake whare marae, Ā, hakatū to mātou kura kaupapa Māori, ko Tutu Taraki tēnei. I haere māua, i puta māua ki, ki ngā whanaunga te rapu haere i ngā, ngā whanaunga e ngākaunui ana ki te reo. Torutoru noa iho ngā whanaunga i te kāinga e pērā ana. Hei, me kōrero pono, nē. E, ētahi ka haere ki, ki, ki te mahi, kia tū hei kaiako, hei, hei kaiāwhina ki ngā kōhanga, ki ngā kura kia whiwhi noa te pūtea. Nō reira, i hakaaro māua ko taku hoa kia, Hei aha te amuamu ki, ki, ki te taha o te rori me, me hakatū tō māua ake kōhanga reo. I tērā wā, i te wā i puta a māua tamariki ki ngā, ngā whare, ngā whanaunga, whare o ngā whanaunga, i kaha kōrero Pākehā rātou ki ērā whare. Nō reira, he, he, he rautaki tēnei kia, kia kotahi ai te hakaaro o tōku whānau kia, kia mau pūmau ki te reo. Tēnei rautaki, ehara, mā te reo te tamaiti e ārahi ki roto i tēnei ao hurihuri. Ka mutu ko te tino kaupapa o tō mātou kura āe me pūmau ki te reo engari me mātua mōhio te tamaiti ki ngā, ki te hītori o te reo, ki te hītori i pēhea i tāhae te Karauna i ngā whenua. Kia mōhio te tamaiti, ā, me mau au ki tōku reo, kia kaua tēnei kāwana e tāhae i tōku reo. Kia kaua tātou hakaaro mēnā kei a koe tō reo Māori, he rangatira koe, kia, ka tū koe hei rangatira mō āpōpō. Engari ko te raru nui, kua kitea e au tētahi o ngā raukura o te kura kaupapa, um, kia, kia kaua tātou hakaaro ko te reo Māori te, te, te mea nui nahe, engari ko te, ko te mau pūmau ki ngā tikanga Māori hoki. Kore māua e hihia kia haka rangirua ā tātou tamariki, ko te, ko te, ko te hakapono matua mō mātou ko, ko te ao Māori, ko Ranginui, ko Papatūānuku, ko Io Matua Kore, ko te pō, ko ērā, ērā hekenga, ā, heke mai ki a tātou. He momo pukeriri anō tēnei. Ā, mōku ake, āe, ko mātou tērā e porotēhi ana, engari he momo porotēhi anō tēnei ki au. Um, engari i, i hakaaro māua ko tōku, taku tuakana Hone, me hoki, me hoki tāua ki, ki, ki te kāinga kia, kia haka kaha tō tāua whānau, tō tāua hapū. Ki reira ka pupū mai um, ēnei kaitoa reo Māori, ēnei kaitoa kaitiaki mō tō tātou ao Māori. Um, ā, hanga mokemoke tērā wā, um, te, te noho porotīhi ki roto i ngā, ngā jail cells o ngā pirihimana. Um, ka mutu i tēnei wā e, e 30 arā ngā, ngā, ngā Wī Kātana, ngā, ngā Hone i tēnei wā, nō reira, pea he mea pai. Kāre tēnei te, te, te kōrero pahupahu kūmara atu ki a koutou, engari, um, māoka taku hoa he, he, wā, he, māo ngā mea māro te tū o te kāinga kia ū. A māua tamariki horekau he reo Pākehā. Horekau he reo Pākehā ki tō māua whare. Um, nō reira i te torongitanga o te rā, um, hakoa ngā rautaki reo katoa ka heke mai ki a tātou, ko te mea nui i te torongitanga o te rā, me mōhio koe ki roto i a koe anō kia, kia ū, kia, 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 kia māro te tū. Nē, mōhio e pakeke mō ētahi, ētahi wā e pakeke mōku hoki. Te roanga o te wā ahau e kōrero Pākehā ana ki ōku tuakana, ōku tuahine, ētahi wā ka huri au ki te reo Pākehā, engari i kōrero māua ko taku hoa, Hey, me, me ū? I was like, oh, okay, ka pai, āe, me ū. Nō reira, ētahi wā ka pakeke, engari kia māro tātou, kia māro.